ke lo chelang saidelo. Anke ne kam klempo. So, hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new vlogs. Pini vlogs ke osomar atum lo chelang pensi nangthan nangcheshare pon-iklo. Non abang ke di mane osomar than ya arnivang dolo pulo. Pathan ke lo pachelang to chokpo ke ne ke han antun po di. Aphrang dihun tumi du ta lason lo. Pe non ke latum ke sob lo chelang lo Ser, Talin, Resina, Angkur ke dak maro si lo chelang apo pen. Bang chebong pon bomlo lake lo chelang di. Ahut pen chelang, ahut pen chelang le la bang ke lasi. Non abang ke ne bang ke han tun pon bom si kopi han si tun pon ma. Nangthan nangcheshare pon-ik pon nang lang. Non bang di dak bi-ok bang hip pon klok. Do mati di jo. Lasi la upui lang klok. Anke thakdakpo penap aphan pen pen hedi. La nongve adha chopo ke penap adha lo chopo. Hip pon bom lang non si hip pen bibe te di menthusi titi amatsi sabso hip phul rup ya le yo. Lapen ahan ta simple pi ketun ponji jo, lake alu phurve the di, la theni en ponlo, lake dali along kejokji aphan hedi. Lapen bi-ok kehip ta asap men jo, men ludan kali hedi, la color bang che-change a-ok hedi, chebor het het lo pulote choklo mati di. Jo lalo. Amatsi non bang ke uthai po ladak pen. Lapen pamo alu kele do, laso alu bang ke neli dali pensi tun ponpo pulo. Athe chonghele alu dali choselet pusita hedi. Ahut pen ke chonangkok titilo. Amatsi phurve the pen dali si ke-up ponlo hedi. Lapen labang ke bi-ok ketunji aphanlo. Bi-ok ke kai tenglo, kai koson mane ketun lason ketun tun pon hedi. Lapen non abang ke, labang ke bokbok pidunji pi alo, la bi-ok along hedi. Bi-ok along, bi-ok ketun along bokbok pidun longle pulote ning sing samselo ne ke ketun hedi. Amatsi bokbok ke pidun longvek nangpo. Lapen non bang ke bi-ok han bang si tun ponpo pulo, hala ke harsun lo, penang an harsun en pon neli, ok bang adha kg abak doji neli ketun pon hedi. Amatsi la piyaj ta pi phli bak dolo kethe ke en pon hedi. Like no. Lason honi ke bi-ok han tun lote piyaj ke dopiklo harsun ke en pon hedi. Lapen bang mosola an ke lalo jo. Neli sonsi boyam along thap-ik-et, lake jeera pen dhania aduk lo, birik aduk, lake garam masala aduk ke-iklo lapu adha avelo. La do-an ta ladak lo kedam pon parke bi-ok along lo. Mosola ko-an ma ke-ong bi-ok han ketun ke la-an lo kechome pupu. Amatsi neli ta mosola do-olo jo kejok un bi hedi. Lasi non bang ke harsun bang golden color an vang hoilo. Amatsi non abang ke la bokbok kelep tang do, lata jok undetpo pulo. Kaike koson ma neli ketun, lasonsi tun ponpo lo, nangthan nangcheshare ponpo lo mati di. Amatsi non abang ke neli pu asap sap si nangcheshare pon-ik chotpo. Lapen do-an mosola ta ladak so cooker alongsi dam-ik-et pu jo. Lapen mo pen neli nangpaklang mosola an ke ladak jok alo, garam masala, meat masala, birik aduk, Kashmiri mirch, jeera, dhania, lapen gunmoris aduk do-an dai di. Pipi mosola ma kejok dun me an ke ne kejok un laplo. Chome chono bang chinine lo hedi. Bi-ok han ketun lote mosola do-un-e pupo, amatsi neli ke mosola jok un-et titi lo hedi. So non ok bang ke di, alang dung alo jo. Chome chono ta kaita lason lo ketun di. Pen non la kupkan chepon ke ako chehang jor longlo. Lasi non bang ke ako osomar along. Lasi non bang ke labang kupkan cheko, husel pamari bom pamen bom nang. Anke ne bang ako osomar aphan lo chethan nangthupo. Osomar le chetong nang di. Bye bye. Okay. Sa pachok iko. Ni aku argue. Kali kali ni kita ya di na la. La nuts spelling charli no. Anke la chilies. Ko sugar cane, tok me tha. Na, dak lang lepin pen to. Now this. Pineapple. Sister he. Oh, nang he de sister. Ni mama bonai na mo. Lapen la Angkur abangke dei, lalo porhi atum aphan ka-disturb dolo mati dei. Anke ani pen chebhonglo, labangke aning ke oilok lo jo. Stay away from him. What? Hello. Can you find me? Can you find me? Da, let's go. So, tep tep dei, baba. Lapen pu cooker ki abangke bi ok tun pon bomlo, anke la cooker so abangke an si tun ponlo. Athe an ke hedi non kangsam apor ahut ke ekdom han lahai mentha jathai phisi tun nangpo hedi, anke so dak dak lo cholongpo. Lapen ahut pen ke lason han lahai tun thai phit pensi tun thup longthe hedi, chitini thude titi an itun abangke hedi. Mane tun elo chitin ko kati. Son danver ni abangke. So non abangke finally han abang ta men-etlo, bi ok han ta jo lahelo. Neli pura dry to keselam pon neli, asap gravy si pado pon hedi. Lapen sir so atum lo chelang abangke tang-etlo, anke la sir so notebook lang-o. Ekdom ke art dun tap ketok dun ke avelo. Masi lahai paprai pi-et lang ho. So latum lo porhi abang tang-etlo, anke non abangke hedi. Non paklanglo mati. Sir so lahai rough pidun nang la, ekdom page ave-et titilo hedi. Angton a page tong ke art dun ha. Arong tu di pipi tong ke art ne chini pin lahai ke hedi. Sa tho abangke rough pi-et lang pi-etlo jo. Lason non abangke ne kam tangthailo, an ta chotangthailo, hormu lahai ta chesapha tangthailo. Lapen non abangke kadokave ta, kadokave kali dei. Mane first ni ne lahai langlo dei, amat latum langlelo pu amatsi ako ne abangke langthulo. Lake Kaun Banega Crorepati. So, la Crorepati kelang lang ke dei ning cheparong pikpik nelitum ke, athe abang ladak question pi-et titi mati dei, anke question tokpo option ta do-et titi, ladak si option abang ingvai dun nangpo hedi. Lapen ili ta theklongte ahut pen ke answer thakdundet-po hedi, chokdundet titi, anke lasi ning ke cheparong pikpiklo, anke bang poisa kelong ta ning arongdun-o, langdun me-o. Amatsi nelitum kelangpik an Kaun Banega Crorepati hedi, Sony channel alongsi kepi bon. Lapen nanglitum ta lang ma langle ma neliphan mo comment box along than pachini-ik tha dei. Lapen ajat ta longdunde hedi, tangka bang le long pusi ili ke ajat ta longdunde, bonsita ad hoc question answer ke hedi ili ta thekdunde titi, lapen ako question akimi ili ta charlidun longlong mati dei. Jo laso aphansi kelangdundun la hedi nelitum ta. Lapen non abangke ekdom langponbomlo, bang Amitabh Bachchan abang hedi dialogue kepiponloklo. Lapen ajo abangke nini ne lokhai si kelang lang hedi. So pini abangke ne ta Crorepati mandunji mane amatsi kelangdunlo. Lapen ajo abang lang longle kelang un-e puta hedi. Ekdom angkur atum angkur kre titi mati dei, amat lang longle tilo. So ne ta Crorepati manji mane pi-et hedi. Lasi langdunbomlo. Lapen nangliphan ta neli Crorepati kelang hedi nangchi share pon-iklo. So nanglitum jongsi nanglining dok pulote pini a video abangke daksi ington-ikpo, ning dok pulote like pinoi, comment pinoi. So ajo keme kadokave aphan ta dome thakme, kardom, la poisa list do dei.